Состав поезда находится на втором пути от. Собака. Тихо, что ты хочешь от меня? Я люблю яхту. Ні, тут уже все. Давай. А можеш з вуглов трохи підклеїти? Угу. Ну, тепер переможемо. Тепер докладно переможемо. Белый лебедь на пруду качает важную жизнь. Ляхович. Ляхович. Эй! Людзі, я зараз прыйшоў у лес не проста так. Я прыйшоў у лес, таму што я люблю лес. Каця, Несколько слов поддержки Светланы Тихоновой. скажы некалькі слоў, так. Вось, што вы думаеце пра Ціханоўскую? Угу, а што яшчэ? А што яшчэ? Ага, усё правільна. Добры дзень. У нашай сённяшняй перадачы мы нічога не раскажам. Гэта проста відэа, у якім я іду ў смешных акулярах і спрабую нешта гаварыць. Вы ведаеце, што мне ўжо надакучыла слухаць всю гэтую лухту інфармацыйную, лухту і не толькі. Зараз занадта шмат рознай інфармацыі з усіх бакоў. Прапаганда па БТ, я не гляджу БТ. Я чытаю шмат сродкаў масавай інфармацыі. І мне гэта проста настапіздзіла, разумееце? Проста настапіздзіла. Я хачу неяк, каб было менш інфармацыйнага шуму. Інфармацыйнага шуму занадта шмат паўсюль. І я не хачу ствараць дадатковы інфармацыйны шум. Будзем. Ты скажи, что тебе надо, что тебе надо. Ясная, светлая, чистая, нежная. Боюсь тебя, боюсь тебя, и мне теперь немагчыма збегчы ад хуткіх сноў тваіх алей. Болото. Це ріка така? І вось мы куды выйшлі. Ну, там такое... Такое это, водохранилище на карте. Нет, ну, просто чисто, но оно, блин. Хотя не, она уже, наверное, не. Не, что, если вычеркнуть? Собака взяла и по низу прошла. Блин. Да, собаки. Все, Лера, лезь. Давай рюкзак. Там, кстати, кто-то вышел из этого. Ну, я поздравляю вас. Только ты тихонько спрыгивай. Да, нас уже засекли, Андрей. Бежим, бежим. Да, там мужик сидит какой-то. Ну, чтоб ты хотя бы ворота не сломал типа, своим весом. Все, погнали.